chicos, ¿tú cómo están? Estamos siguiendo video para el canal, pues me enredo en Undertale. Y sí, no se enoje conmigo por traerle mucho Undertale, es que me encanta. Ahora empecemos. ¡Sans! ¿Qué haces aquí? Creí que estabas en Swindon. Estoy pensando en entrar al mágico de los telescopios. Estoy pensando en entrar al mágico de los telescopios. Normalmente son 5 millones de oro para usar este telescopio de primera, pero como te conozco, puedes usarlo gratis. ¿Qué te parece? ¿Usa el telescopio? Sí, a ver qué tiene. ¿En serio qué estafador que sos, Sans? ¿Te cuesta 5.000 de oro? ¿En serio está todo rojo? ¿De verdad? Gracias, Sans, pero sos un estafador. ¿Eh? ¿No estás satisfecho? No te preocupes, te haré un reembolso completo. Está la caja, a ver si hay algo. ¡Ah, mirá! Aparece todo lo que dejamos en la anterior vez. Yo en la anterior vez dejé un guante duro, ¿sí? No sé qué puedo dejar. Eh, bueno, de hecho tengo mucha comida, no hace falta que deje nada, vamos. A ver qué hay por acá. ¡Oh! Señor de los heladitos. Los glifos antiguos han sido cubiertos con una lista de 21 sabores diferentes. Es una caja para las tarjetas perforadas. Ahora mismo está vacía. He relocalizado heladitos, pero aún no tengo clientes. Por suerte tengo una solución. Tarjetas perforadas. Cada vez que compres un heladito podrás tomar una tarjeta de la caja de ahí. Si tienes 3 tarjetas, puedes cambiarlas por un heladito gratis. Seguro que con esos los clientes vuelven. Heladito es el apetitivo congelado que caldea tu corazón. Por solo 25 de oro. Me gustaría, pero primero que estoy casi muerto de oro. Y segundo que, pues bueno, ya tengo mucha comida. Así que vamos, dale. ¿Qué me pasa, gotita? ¿Qué es una estrella? Puedes tocarla, puedes comerla, puedes matarla. ¿Eres una estrella? No. Un pato. Muy bien, vamos. Continuemos. ¿Qué dice esto? Escuchas una conversación. ¿Y bien? ¿No tienes algún deseo que pedir? Hay como 1000 caminos, no sé por dónde ir. Sí. Has ganado con 100 de oro. Es un par de zapatos de ballet. Lo tomas, tengo muchas cosas, así que lo dejo. Vamos a hacer una hora para resolver este puzzle. Bueno, digamos para abajo ya. Ring, al habla Papyrus, estoy seguro. Hola, al habla Papyrus. ¿Recuerdas cuando te pregunté lo de la ropa? Sí, fue en el episodio pasado. Bueno, la amiga que quería saberlo, su opinión sobre ti es muy asesina. Sabía que era un Daina. Bueno, no te preocupes, querido humano. Papyrus nunca te traicionaría. Dijiste que no llevas un vendaje asqueroso. Así que, por supuesto, en realidad le dije que sí que llevabas un vendaje asqueroso.
Me dolió tener que decir una mentira tan descarada, pero como no llevas un vendaje asqueroso, llevo un vendaje, seguro que no te atacará. Ahora estás sano y salvo. Caspita, esto es difícil. Yo solamente quiero ser amigo de todo el mundo. Pobre Paipyrus. Por acá no hay nada, vamos por acá. Me gustaría pelear contra ustedes, pero por ahora no. El poder de tomar sus almas. Este poder de los humanos tenían. ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¡No! ¿Qué es eso? Oh, hola, te veo aquí. Soy Oniosan. Oniosan, ¿me oyes? Chau. ¿Onosia? Chau. Visita Waterfall. Está genial, te encantaría, Sí, a mí también. Es mi gran favorita. Waterfall. Bueno, pasamos de Snowdin a Waterfall. Por favor, aunque aquí el agua es un poco profunda, tengo que estar sentado todo el rato, pero... Oh, oye, no pasa nada. Es mejor que mudarse a la ciudad y vivir en un acuario abarrotado, como hicieron todos mis amigos. Y el acuario está lleno de todos modos, así que incluso siquiera yo, pero no pasa nada, ¿me oyes? Un Dain lo va a arreglar todo, ¿me oyes? Voy a salir de aquí y vivir en el océano. ¿Me oyes? Sí, sí te oyo. ¡Ah! Oh, oye, eso es el final de esta sala. Ya te veré, pasátelo bien. El waterfall. Me la voy a pasar bien. El waterfall. ¿Qué es eso? Nuevos monstruos en waterfall. La sala norte esconde un gran secreto. A la derecha, abajo, derecha, arriba. Izquierda, abajo, derecha, arriba. Izquierda, abajo, derecha, arriba. Izquierda, abajo, derecha, arriba. Ok, vamos. Vamos. ¿Listos? A ver. Bueno, me gustaría, pero estaría una hora. Vámonos. A ver, ¿qué más dice acá? Una melodía evocadora resuena por el corredor. No tocarás el compás, solo las 8 primeras bastan. A ver, denme un minuto. Muy bien, he descubierto cómo tocarlo, pero tan solo les voy a mostrar. Muy bien. Así se toca, me da igual, la verdad, vámonos. Porque no. ¿Qué dice acá? Este poder no tiene rival, así que un humano no puede tomar el alma de un monstruo. Cuando un monstruo muere, su alma desaparece.
y haría falta un poder increíble para tomar el alma de un monstruo vivo. Ok. Solo hay una excepción. El alma de un desaparecido de monstruo especial llamado monstruo jefe. El alma de un monstruo jefe es lo suficientemente fuerte para persistir tras la muerte, aunque sea solo por unos momentos. Un humano podría absorber esta alma, pero esto nunca ha pasado y ahora nunca pasará. Es una estatua, la escultura a sus pies parece seca. Paraguas, ¿eh? Por favor, toma uno. Ok. Tomas un paraguas, tomar. El paraguas. Vamos. Gracias a Dios había una tienda de paraguas, qué conveniente. Ey, ¿tienes un paraguas? ¿Te parece? Alucinante. Vamos, qué estupidez, qué estupidez. Dale, avanza, que te quedas atrás y te mojas todo. Hombre, que te estás mojando todo. Bueno, vamos, dale, da igual. Tío, un Dine es tan guay. ¿Sí sabías? Les da palizas a los malos y nunca pierde. Si fuera un humano, me haría pis en la cama todas las noches, sabiendo que vendría a por mí, jaja. Sí, para mí no están, jaja. Me tengo que cambiar las sábanas por noche. Así que una vez tuvimos un proyecto escolar en el que teníamos que cuidar de una flor. El rey, teníamos que llamarle señor Dremel, se ofreció a donar sus propias flores. Acabó viniendo al colegio y les enseñó a la clase sobre responsabilidad y demás. Fantástico, el rey vino a su clase. Eso me hizo pensar, hey, ¿a que sería guay que un Dai viniera al colegio? Pues quizás sí. Podría darle una paliza a todos los profesores. ¡Qué chanta! Podría darle una paliza a todos. A lo mejor no le daría paliza a un profesor. Ella es demasiado guay para hacerle daño a una persona inocente. Pues yo soy inocente y me quiere hacer daño. Un minuto, ¿es ese castillo del rey? ¿Ese castillo del rey? Bueno, vamos. Devuelves el paraguas, devolver. Has devuelto el paraguas. Vamos. Niño. Ey, esta saliente es demasiado empinada. ¡Ey! ¿Quieres ver a un Dime? ¿Verdad? Escala mis hombros. Gracias. Realmente es amigable este niño. O sea, él siempre puedes adelantarte. No te preocupes por mí, siempre encuentro la manera de avanzar. Gracias, niño, a pesar de que siempre te caigas, el mundo te lo agradecerá. Muy bien, esperaba encontrar una estrella para... Los monstruos temerosos de nuestro poder nos declararon la guerra. Ah, los humanos. Atacaron repentinamente y sin piedad. Muy bien, después leeremos el otro cartel. El sonido apagado de la lluvia de la cueva te llena de determinación. ¡Salvar! Pues bueno, gente, panchero de YouTube, hasta aquí el video del día de hoy. Espero que les haya encantado. Suscríbete, nos vemos en la próxima. Chau. Arre. Dale a like, suscríbete si no estás suscrito, claro, y nos vemos hasta la próxima. Adiós.
Ay, ay, ay.